Prai tabuk oro West District o chwng sokphaikha. Kaisano chini naharmung, kaisano uddesho, chwng taklai bwskango District Council o chini IPFT sorkar majority gothon khlaiwi taklaini je i sorkar belai kheno nangkukmani sorkar, tangwi hinmale chwng o jagao majority government toiri khlaiwi chini Tipraland ni prostab no tubuwi chwng dakti dakti khe Delhi government ni thani rohornani mo issue no twi chwng sara Tripura rajyo bepik ADC elaka o chwng kaham prochar khlaikha, kaham kahe chwng camping khlaikha, abo borok rok reception khlaio, borok rok kaham no chwngno ekta go khlaikha, yachak kha, chwng asa khlaio, mo chwng success wngnai. Tini ni salo bai khe long march ni bisingtwi oro Khumulwng hatai bwswk luku adong rok tini ni o long march o gwdaljak tongo. O, to belai tini to belai kheno bangjak chwng saiman tong, chwng West o hapai khe chwng yo Sipaijala West oro belai kheno chini ekta songgothon kwbang, tini oro komse kom 1000 ni upor songgothon borok tongo chini. Long march ni bisingo. Long march ni bisingo bwrwi bai chwla bai. Oboni tini ni norok ni je o long march tabuk to Khumulwng DSO no hapaijago. Bobo hai samung bwtang tongnai norok ni. Abo to chwng tini long march khlai thangmani pore bo Khumulwng kaisa chini mass gathering de jonosabha kotor narwkjak tongo, thanai jeta Takarjala o chwng kotor ekta sobha khlaikha, aro prai 2 theke 3000 borok gathering kha, aro chini dui montri phaikha. Tini bo bahai kheno kaisa jonosabha kotorma Khumulwngo chwng aro kaham ekta sobha chwng tini aro mano. Oroni simi biyang biyang Khumulwng division ni bo bo amchai norok kahorwi tini ni Moni route map to prai ani thani to abo experience kwrwi, hwnkhe local division rok borok abono sakai sa.